Jotono lapsogo an YouTube channel rongni takpuk raja step roma ang hinken rongni bagai tini kaisa video tubuka o video ni mung ungka time pass hamjak mung pas pasoke borok hamjana bagai nang bai kok sanai nang bai ketei ke kok sanani nainai jebukha maya sak jebukha ria sak jepro nang bono bukhari wedika apro hinke bono no kosto khaina bagai tebo sasunai nang kri hinke nang tongai maya nono muju mano tei nang bana hamjago hinai phia ba bole nono kuno dino hamjagya bo munaise kok sai tongo bukhawo nangle apro bono kubuno hamjago nise song tongo jepuroni ni hamjakma bukhawo habui thangke bonono pongna bagai eba nang bai kakna bagai biang kok sanai tamo hinke bonono kubui hamjakya kamu nono video no salah tongke subscribe kaisa khainadi tei like kaisa ruwi di pai thago hinke comment bo kaisa khainani tapoke